Ya hti na gaw Luka laika daw kaba 8, kaji 19 kaw na 21. Shaloi shanhte shi hpe, "Nnu hte nnau ni ndaw kaw tsap nga ma ai, nang hte hkrum yu ma ai," nga nna tsun ma ai. Shi shanhte hpe, "Ngai a kanu hte kanau ni gaw Karai Kasang a mungga na la nhtawm, dai hpe hkan shatup ai ni rai ma ai," ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu a dinghku masha majing ni a lam hpe na lu ga ai. Anhte shinggyim masha ni hta e jinghku jingyu daw ang ai lam hpan lahkawng nga nga ga ai. Dai gaw, kanu langai mi kaw na sha shangai pra wa ai hpe gaw, sai hku na bung ai majaw, sai bung ai ngu tsun lang ma ai. Bai kawa maga de na daw ai hpe gaw, jinghku jingyu ni bai kanu bung ai hte, kanu n bung ai hte, kawa bung ai hte, kawa n bung ai hpe, English ga hku na half brother, sai chyen mi bung ai ngu tsun lang nga ma ai re. Hkungran ai hta hkan nna, maga mi hte maga mi ni htep seng wa ai gaw, sai bung ai ngu masat wa ai rai nga ai. Anhte a makau grup yin hta e, nkau mi hta bai byin chye nga ai gaw, reng aya du kaba ai ni hte jinghku daw mayu ai, bai hku hkau mayu ai lam ni gaw, shinggyim masha ni a shingra masa rai nga ai. Hku hkau ai rai yang e, masha ni law law chye hkra arawng mala shakawng chye ma ai. Hkristan ni gaw makam masham hta hkan nna jinghku daw ai lam gaw mungkan ting chye na chyalu rai nga sai, jet na sha ra nga ai. Dai majaw, Madu Yesu a tara hkan lang ai ni yawng gaw, kahpu kanau jinghku jingyu ni hkrai rai nga ga ai hpe dum let, Madu hta jet ai kahpu kanau jinghku jingyu ni tai nga ga, ngu na, saw lajin shadum dat lu nngai law.